Eigið fé Glitnis var komið undir lögboðið lágmarki árslok 2007 og endurskoðun PricewaterhouseCoopers á bankanum stóðst ekki alþjóðlega staðla. Þetta er niðurstaða franskra sérfræðinga í skýrslu til sérstaks saksóknara. Bókhald Glitnis var í mólum fyrir hrun og gaf falska mynd af stöðu bankans samkvæmt franskri rannsók sem unnin var fyrir sérstakan saksóknara. Í árslok 2007 uppfyllti bankin ekki þau skilyrði sem honum voru sett í starfsleyfi. Rannsóknin var unnin að frumkvæði Evu Sjóli af franska fyrirtækinu Kofisis. Kastljósið hefur skýrslu þeirra undir höndum. Niðurstaðan er svo að bókhald og ársreikningar Glitnis með sérum fyrir hrun hafi gefið kolranga mynd af raunverulegri stöðu bankans. Ýmsar lykilspurningar var aðeins að finna á Excel-skjölum en ekki inn í bókhaldskerfi bankans. Áhætta vegna lána var vanmetin og tengdir aðilar, ekki síst eigendur bankans, voru ekki skilgreindir sem slíkir. Fjöldamörg dæmi eru rakin í skýrslu Normannanna og í kastljósinu eftir verður farið yfir nokkur þeirra, þau sem eru mest sláandi. Reikningar Glitnis voru endurskoðaðir af PricewaterhouseCoopers. Niðurstaða frakkana er svo að endurskoðendurnir hafi brugðist og vinnubrögðin ekki verið í takti við alþjóðlega staðla. Bæði hafið þeir haft skjöl undir höndum raunverulega stöðu og eins hafið þeir látið undir höfuðleggjast að kalla eftir upplýsingum sem augljóslega vantaði. Samkvæmt þeirri útgáfa á bókhaldinu sem PricewaterhouseCoopers lagði nafn sitt við var reksturinn á góðu róli og eigið féð vel yfir lögboðnum 8% af mörkum. Síðan dæmið hins vegar reiknaði upp eins og frakkarnir telja að eigi að gera það, kemur í ljós að bókhaldi var allt saman einn blekking. Eigið féð var komið niður í 4,5% í árslok 2007. Samkvæmt lögum ber banka sem lentur í slíkum aðstæðum að gefa sig fram hér við fjármáleftirlitið. Og leggja hann ekki fram trúverðuga áallunum hvernig hægt að koma hlutunum í samt lag, tekur eftirlitið bankan einfaldlega yfir. Það gerðist hins vegar ekki fyrir inn í lok september 2008, tæpu ári eftir að staðan hefði átt að vera ljósað mati frakkana ef ekki hefði verið fyrir bókhaldsblekkingarnar sem voru þó vottaðar og undirritaðar af löggiltum endurskoðundum PricewaterhouseCoopers.